Hey, how's it going, everybody? You're watching DualShockers TV on DualShockers.com. We're here with Square Enix looking at some Lightning Returns Final Fantasy XIII with the creative developers of the title. So, pleasure to be with you guys. If you don't mind introducing yourselves, that'd be great. Okay, let me start with Kitase-san. ライトニングリターンズファイナルファンタジー13のプロデューサー北瀬です。よろしくお願いします。This is the producer of Lightning Returns Final Fantasy XIII, Mr. Yoshniori Kitase. はい、ライトニングリターンズファイナルファンタジー13、ゲームデザインディレクターの阿部裕二です。よろしくお願いします。And he is the game design director, Mr. Yuji Abe. A pleasure to meet you both. I just had a chance to get hands-on for the first time with Lightning Returns, and I guess I had a lot of preconceived notions of what the game would play like, and it's vastly different in a good way. I guess what was the thought process? I'll start with the battle system particularly. What were you guys gearing that towards? What style of game? はい、今回初めてライトニングリターンズを使用したんですけれども、以前までその固まっていた考え方とは全く違った印象を受けました。で、特にバトルシステムについて非常に違ったものが見られたんですけれども、このバトルシステムについてちょっとご説明いただけますでしょうか。はい、ですね、今作のバトルのシステムというのは、今までの、AI を使ったバトルのコントロールをダイレクトに操作できるような形にするためにライトニング1人をですね操作をして、攻撃と防御というののまずこれの遷移から、を基本としたいろいろな、選択をボタン一つで、出せるようにするというところから、今作のバトルの、構築を始めました。So in the previous installments, you would have a system in which the AI controls your party members, but we wanted to switch that to a more direct response with the player. With the touch of a button, you can either trigger an attack or a defense, and we have Lightning fighting in the battles by herself in this battle system. And now, vastly different from the traditional JRPG, where it's very turn-based, a lot more action-oriented, a lot more. Again, you are controlling just lightning, but there's lots of what we'll call, I guess, the schemata is the correct terminology for it. What was the thought process of bringing those in and incorporating them into the battle style, and who were they catering that towards? こちらそのバトルシステムについて引き続きなんですけれども、以前のそのターンベースのバトルとは全く違ったものとなっていますけれども、でもう一つ気づいたのはそのライトニングが一人で戦っている中でいろいろなスタイルをチェンジしていくっていうシステムなんですけれども、こちらのシステムを搭載するにあたってのどのようなひらめきのもとでとかそのアイディアのプロセスについて教えていただけますでしょうか。はい、ですね、13のシリーズというのはもともとそのリアルタイムのバトルを行っていたので、今回その急激にターンベースからアクションに変わったというよりもその、ゲームのテンポというのはほとんど変えずにそれをダイレクトに操作できるというような形に変えたのが今回のバトルです。で、スタイルの切り替えに関してはですね、もともとその13、13-2のシリーズでAI、パラダイムシフトというシステムの中でロールを切り替えるというものがあるんですが、このロールを切り替えるときにですね、もともとできれば見た目が変えられないかという話が開発の中ではあったんですけども、いろいろなその制約の中でそれができなかったので、今作ではそのライトニングが1人になったことでそのあたりの余裕が出たこともあって、いろいろなところがこう噛み合ったことによって今回のスタイルを切り替えるというその仕組みを搭載する形になりました。So in terms of the battle system for the whole 13 series, they aimed for something that's more real-time battle. So they feel that it wasn't necessarily a dramatic change in Lightning Returns from a turn-based battle to a real-time battle. And in terms of the pacing, they wanted to keep the pacing of the previous installments and kind of carry that over into Lightning Returns. Now, in the previous two games, they had what's called the paradigm shift, in which you would switch between the different roles
roles of your party members and kind of strategically switch between the different paradigm shifts. But they always, in the development team, they always thought about, well, what if we changed the look? What if we were able to change the look of these characters every time we switch the paradigm shift? But because of limitations of the hardware and capabilities of the current time, they weren't able to incorporate that. But with this installment, Lightning is the only playable character in the party, so that opened up the possibility to kind of incorporate their idea to change the look every time they changed the style or the schemata. That's actually very interesting, because one of my thoughts was there ever a thought process to say, let's hold this, with the new generation coming of consoles, let's hold this game off to the next gen? Was that ever a fear that, hey, the current consoles are not capable of doing what they want to put out? Or were there always a thought process to say, yeah, this game belongs on the PS3, Xbox 360? I'm sorry, just for clarification, when you say game, do you mean Lightning Returns? The Lightning Returns specifically, yes. ですね、今回そのライトニングリターンズは現世代機で発売ということになりますけれども、その先ほどもその以前のシステムではちょっと搭載できなかったような機能とかも考えたときに、その次世代機まで待とうと思わなかった理由とかを教えていただければと思います。そうですね、今回ストーリーがやっぱりストーリーや世界が当然1作目から続いていますので、13から32、そして、ライトニングリターンズに向けて今世代でやっぱりやりきることが重要だと思っていました。なぜかというと、もちろんその当然1作目2作目を追ってきてくれた方が、最後の完結編をプレイするときにその次世代のマシンを買わないと結末が見られないっていうのは、そのユーザーさんにとって非常にこう投資の負担をかけることになるので、今世代マシンで全て3作品が完結して、スキッと結末を迎えていただくっていうのを重要視しました。So with the 13 series, the story has been continuing from the first installment, Final Fantasy XIII, and this is part of the trilogy that they have built around the 13 story. So they wanted to finish this story on the same platform it first originated in, and that they didn't want to have a conclusion in which, or they didn't want to have the gamers only get to a conclusion after they had made another investment in a whole new hardware, so that's why they wanted to keep it on this current gen. And I'm sure gamers appreciate not having to spend $600 for that. So. 確かにユーザーの皆様がその$600とかすごい待遇を与えて使う。To me, the game felt very fresh, very new. Again, I was most impressed with the battle system. I think that really caught my eye. Was there ever a fear that the game was maybe too different or went too far away from kind of the JRPG or the previous titles? はい、こちらすごい非常に新鮮で新しいという印象を受けていまして、特にバトルシステムに関しては今までに見たことのなかったものだと思います。逆にその新しいものを取り入れるにあたってちょっとこれは行き過ぎかなとか、そういう不安を感じたこととかってありますでしょうか？そうですね、今回は特にバトルの方はですね、もともとの流れがあったのでそんなに不安はなかったんですけれども、時間ですね、タイムをマネジメントするところというのは、最初も開発部内でテストした時もものすごくネガティブなイメージに取られてカウントダウンをしていってすごく追い込まれてしまうので、ゲームが楽しめないという話がやっぱり随分あって、そこをいかにもともとやろうとした遊びを削らずにソフィスティケートで生きるかというところは随分気を使って今回何度もリビルドをしたところなんですけれども、やっぱりそこで何度かネガティブな意見が上がってくるときにはやっぱり不安になることは多少ありました。In terms of the battle system, it kind of carries over what they had been doing in the previous two installments. So there wasn't too much of a fear that they've gone in
they've made it too different. But in terms of the time element, that's something that's completely new in this installment. And you're supposed to be managing your time because you have a very limited amount until the world ends. So when they first started building that system, they received a lot of feedback from their testers that there was a sense of pressure and it feels like their time is being counted down, and it was a lot of frustration. And so Abe-san wanted to make sure that they didn't take away too much, but still keep it sophisticated and kind of enhance on what they are able to do. And so that, in regards to that, there was a bit of fear of trying something new. Now that touches upon something that's very interesting. There's 13 days that you have till the end of the world, or as something bad's going to happen. Let's put it that way. What that is unclear. So you have 13 real-time days to kind of get through the story. Is this the first time they kind of thought about that process? And like you said, was there ever a thought to maybe say, okay, 13 is too long, let's make it 7 days? Or where did they kind of come up with that thought process? はい、非常に興味深いお話です。で、こちらそのタイムリミットが世界の終末まで13日間というふうに設定されていますけれども、このタイムリミットというか世界の余命を設定することに関しては初めての試みなのでしょうかというのが一つと、もう一つはその残された日数というのを考えた際に13日間という期間にどのようにしてたどり着いたか、もしくは他の例えば13日だと長いから7日間でやってみようかとか、そういうふうな検討はなされましたでしょうかというのが2つ目です。1つ目はその13日間というタイムリミット。そうです。ファイナルファンタジーとしてそのタイムリミットを設ける、いわゆるそのゲームオーバーの条件というものがそのバトルの敗北以外のところにあるというのは初めてです。特に今回はそのバトルの敗北自体はゲームオーバーではなくて、その時間の部分だけでやるというのは、今回の方が初めてですね。で、はい、もう一個はその期間を定めるにあたっての検討です。はい、で13日間という時間は、ファイナルファンタジー13の一番最初の作品がですね、回想部分を含めると13日間で行われているので、ここもそもそもそのオマージュというか、そのまま取り入れて今度は最後の13日間を描こうというのは、お話の設定的なところで最初にあったので、そこに対してそのプレイの感覚で1日という時間が何時間であったらちょうど適切なのかというところのこう伸ばしたり短くしたりというのはあるんですけれども、13日間という時間自体は最初からもうフィックスのイメージで、制作をしていました。So in terms of setting a time limit as one of the elements in the game is definitely a first. You would usually have to like lose in a battle to reach a game over state, and with this, if you don't save the world in 13 days, you will reach a game over. So that's definitely a first. In terms of when they were considering the number of days remaining, if you look at the first installment, they're actually reviewing and going through the story in about 13 days. So it's kind of like an homage to that first episode where we're concluding it with the last 13 days of the world. So it's kind of like a throwback on that. So in terms of the 13 days, that period hasn't really changed very much in the thought process, but it was more about tweaking how much time is available to the player as they're going through the game. 何か付け足しますか？大丈夫です。はい。Excellent. And I know there's been a lot of discussion about costumes within the game, and again, how they are used and how they can be changed. To me, it's a lot of customization. Was that always the thought process in from, I guess, inception of the title, to say we're going to have just Lightning, but we're going to make her fully customizable. We're going to have her with all these different costumes, shields, weapons. And in conjunction with that, I also noticed that there's not only a lot of attacks, but there are a lot of defense, which I thought was very interesting. There was a lot of guard moves, if you will. And I wanted to know how that kind of develops and what the thought was as well. ですね、今回すごいライトニングの衣装というのがすごいたくさんの種類が用意されているのに
気づいたんですけれども、カスタマイズの幅もすごい幅広いんですけれども、今回そのライトニングを1人だけのプレイヤブルキャラクターとして設定したからこのコスチュームの、カスタマイズなどについて考えるようになったのでしょうか。それとも最初からそういうコンセプトは元からあったものなのでしょうか。ですね、ライトニングのカスタマイズというのは、彼女をカスタマイズすること自体は一番最初の時点から、あってですね、そこにどれだけのバラエティとかバリエーションを持たせるかというところは、今作がその一人のキャラクターだけでいけるとなった時に、そこに全てのそのマンパワーを割くことができるようになったので、非常に多くのバリエーションを作ることができるようになりました。はい、で2つ目の質問があったんですけれども、いろいろな攻撃の種類もありましたけれども、逆にその防御の体制とかもすごいいろいろな種類があったのに気がつきましたけれども、それもなんだろう、カスタマイズの幅を広めるという面で考えられたプロセスなのでしょうか。はい、その通りです。ですね、今回特にガードの部分はですね、ユーザーのスキルをフォローするために、いろいろな工夫がしてあってですね、特に盾とそのガードの組み合わせということは非常に重要で、ファイナルファンタジーをやる多くのユーザーの中にはそのリアルタイムな操作というのが非常に苦手なプレイヤーさんがいらっしゃるので、そのために基本的にそのガードはうまくないので殴られて OK というヒットポイントを非常に重要視するカスタマイズの仕方と、ガードがすごくうまくできるのでそこに特化する代わりに HP は低くてもいいといういわゆるリスクリターンをコントロールするような形で今回のガードの部分というのは組まれています。Okay, so for the first part of your question, in terms of the costume changes, the idea, as mentioned earlier with the paradigm shift, the concept was kind of there to be able to change the look of the character. And now that they had set Lightning as the sole playable character, that definitely opened up the option. And it was, they poured in a lot of manpower into it to kind of develop that idea. And in terms of the different defenses, that's really something that they've put in there because of the whole action-oriented battle system that they have set up. In Lightning's equipment, you have your sword and your shield, and that's a very important combination to have, especially with the defense aspect. And this relates to how the player plays the game. Like, for example, if you're like a traditional RPG player where you're not very used to the real-time movements of the game, you can equip a shield that would increase your HP so that you can take the hits. If you're not comfortable with hitting the buttons in a real-time manner, or if you would like to utilize the new feature of this whole action-oriented battle to its fullest and kind of develop your skill on pushing the buttons in the correct timing, you can equip your shield to have like a good return on your risk, kind of like have attributes that would allow for you to hold up your defense better. So that's the kind of thought process that went into developing these systems. I guess my last question, knowing that both gentlemen have been with Final Fantasy for pretty much the inception of the franchise, how easy or even how difficult does it make working on these titles now so far into the lineage of Final Fantasy? There's so much heritage, there's so much fans that have expectations. How does that play into what their thoughts are, for this title and how it helped shape what this title became? はい、こちらお二人に質問なんですけれども、お二方とも FF のシリーズにすごい長く関わっているというふうに理解しておりますけれども、毎作ごとにナンバリング作品を作っていきますが、例えば今作に関してまた新たに作ろうということになったときに、以前の経験と歴史を積み重ねた上で作るのがすごい楽に思えたか、どれぐらい楽に感じられたかっていうのを聞きたいそうです。はい、これでいいですかね。はい、そうですね。僕は13のシリーズにしか関わっていないので、今回の3作のことしかお話しできないんですけれども、この3作で
共通している部分があるにもかかわらず、その「ファイナルファンタジー」という作品は毎回新しい何かを入れようという話があるので、楽になることというのは実はあまりなくて、毎回毎回その前のハードルをどう超えようかみたいなことも含めて、いろいろとその制約というわけではないんですけども、自分のレベルを上げざるを得ないというか、やるべきことは、今までよりも高いものをやろうというところに目標があるので、常に毎回そのチャレンジで、これはもう安心だからいけるということっていうのは、実は今回はその先ほどのインタビューではそのバトルの部分っていうのはもともとあったから安心っていう話をしたんですけれども、それもその一人だけでバトルをするということに関してはやはり全然不安がなかったわけではなくて、その部分っていうのはやはり作り上げてみて手応えができるところまではやっぱどんなプランでも不安が必ずつきまとうものです。でそこがただそのやっぱ不安がないものっていうのは皆さんが考えてすぐにパッと浮かぶものと同じものなので、やっぱり不安と向かっているということは何かどこかにたどり着くんじゃないかなと思って毎回その今回の3作品に関しては関わらせていただきました。北瀬さんの答えに入る前に一旦訳しますね。Okay, so in terms of Abe-san, his experience is actually only with the 13 series, so he can't say for the entire franchise, I'm afraid. But speaking from the perspective of developing in the 13 series, of course there are a lot of common elements throughout the series, but they always challenge themselves to incorporate something new with each installment. So they don't feel that it ever gets like easy to go into. It's always a challenge and trying to overcome whatever obstacle that they faced in the previous installments, or trying to up the ante with each installment. So that's that's always an important thing that they keep in mind. In terms of the battle elements, this one, he did mention earlier that we already had the framework in the first installment, but again, it doesn't necessarily make it easy to jump into developing the new system for Lightning Returns, only because this time we only have that one playable character in your party, so that's definitely a new challenge that he had to face. So they always have some sort of like a fear of the unknown going into whatever installment that they're working on, but that's normal, and everybody has a sort of hesitation or fear going into a new installment. And I'm going to hand it off to Kitase-san. はい、そうですね。まあゲームシステムとかゲームの中身のことは、まあ今安倍が言ったようなことではあるんですけど、まあ僕の視点からもっとその、まあシリーズのもっと大きな流れで見たときにはですね、まあゲームそのものっていうよりもゲームを取り巻く環境自体がこうすごくこう、まあ、常に動いてるっていう部分があるので、ファイナルファンタジー自体実際開発するのにそれこそ2年とか3年かかるので、今から仮に着手したとしても2年後3年後にそのゲームシーンがどうなってるのかに対応しなきゃならないっていうのが非常にこう難しいところですね。例えば13のシリーズにしても13の1作目をやった時は実はそのツイッターが出始めた頃ぐらいだったんですけども、今やもうツイッターやフェイスブックが当たり前のようにやっていて、その今回のライトニングリターンズではフェイスブックやツイッターを使ったこう SNS でのコミュニケーション機能が当たり前のように入っているという形なんですけど、それは13の1の頃には想像つかなかったことなので、そういう周りの環境が3年前4年前には全くなかった環境が、作品がリリース数年後にリリースされることには当たり前になっていて、そこをこう見通して逆に制作着手しなきゃならないっていう部分が非常にこう難しいという感じというところですね。なので、まあ、今回に関しては13のシリーズはもう完結しますけども、仮に次の、ファイナルファンタジーシリーズを着手するときにはまた2年後3年後ゲームシーンがどういうことになっているのか、まあ、例えば今で言うと、コンソールゲームだけではなくて、まあ、オンライン機能やもしくはモバイルやタブレットのデバイスがある中でどうこう、2年後3年後のゲームシーンがユーザーたちがどういう形でゲームに触れてるかっていうのによってこうファイナルファンタジーも、変化対応していかなきゃいけないっていうところが非常にこう難しいし、そういう部分を考えながらシリーズを、作っていかなきゃならないなとは感じています。はい。
So since Abe-san explained on like the game mechanics and developing the different systems within the game, Kitase-san is going to cover more about like the overall Final Fantasy game and kind of how it flows with the time and in the series. So when they develop a game, they not only have to consider the game itself, but the environment around the game as like the changes of the times and whatnot. And it usually takes about 2 to 3 years for the team to develop and to complete a game. And while they're doing that, they have to keep up with the changes that's been going around in the industry or like in social or in general. For example, in Final Fantasy XIII, that was around the start of when Twitter started to catch on. And nowadays it's just second nature and everybody's tweeting all the time. And so with Lightning Returns, they've incorporated a social element in their game. You can actually post like screenshots onto your social networks and things like that. But they wouldn't have been able to imagine that in the initial installment when they first started doing Final Fantasy XIII. So what he feels is challenging in terms of keeping up with the Final Fantasy series is that they kind of have to predict what's going to happen and kind of adapt preemptively while they're developing the titles and kind of pay attention to what's going on around in the industry as well as how the gamers are kind of interacting with what's going on in the world. So with Final Fantasy XIII, this series is going to end with this third installment, but moving forward, if they were to come up with like another numbered title within the Final Fantasy franchise, they'll definitely face another challenge to make it the best applicable method. Like, what if we do like a console plus a tablet companion app or something like that? So they definitely need to how to say, it's not really easy going into the next title because they always have to think about what's new and what's fresh and what to incorporate. Thank you very much. It's been a privilege speaking with you both. Guys, Lightning is now going to have Twitter accessibility, so this is a sign of the times. Again, Lightning Returns, Final Fantasy XIII. Been a pleasure. Thank you very much, guys. This is a must-have.